Уьйинъизге яхшылык, баалы бизим телекаравшылар. Буьгуьн бизим студияда конакта аявлы конагымыз, сыйлы конагымыз, Туьркиядан келген, ама мунда бизим ногай ерге бек якын болган халкымыздынъ алал улы Сами Полат. Эм мен оны буьгуьн бизим студияда оны ман кенъесемен. Сами, аьр дайым да мине сен бизге, Кобанда яшайтаган ногайларга конакка келгенинъе суьйинемиз. Сен суьйтип те сосы ерди суьйгенинъе бек разымыз. Мине быйыл бек кайгылы йыл болды. Аьри якка, бери якка юруьв де кыйын. Ама сен мине сосындай заманда да мунда келип, ювыкларынъды коьрип, досларынъды, танысларынъды коьрип, олар ман айкасканынъа сав бол. Аьлбетте, бизим телевидение, телекоьрсетуьвлерди аьли интернет йосыгы ман савлай дуныяда яшайтаган ногайлар карайдылар. Эм оларга да кызыклы болар. Мине буьгуьнги заманда бизим ногайлар Туьркияда кайдай аьлде яшайдылар? Олардынъ яшавлары туьрленди ме сосы мине пандемия вакытында? Аьше, бизде де сондай мынав пандемия савлай дуныяды бастырган. Бизде де бар. Мине март, мен ойланганым, марттынъ сонъына таман мунда болмага керек эдим. Мынав пандемиядан эсиклер капалды, самолётлар токтады. Соннан себеп мен келе алмай калдым. Сол заманларда Турцияда да коьп законлар шыкты. 65 яшыннан йогарыдагыларды уьйден шыгармайык деп айтылды. Шыкпасынлар деп айтылды. Окувлар ябылды. Бар алув-сатувлар бираз токтады. Халк коьп юрди. Меннен сага, сеннен мага югар ма экен деп, бирев-биревлерин саклап юрдилер. Мине, сол заманнан бери мен атамнан, анамнан колына ала алмай юремен, кушакласа алмайман. Балам келип мени кушаклай алмайды. Сондай бир баска бир яшав кирди яшавымызга. Алладан тилеймиз, бу яшав бизге мынав йылда озып кетсин. Алдымыздагы йылда да оьзимиздинъ суьйгендей яшавларды яшайык деп ойланамыз. Туьканлар бир неше саат ашык болып, сонъында ябылды. Туьканге шыкканларга, сокакларга шыкканларга, паркларга шыкканларга штрафлар, жазалар язылды. Аьрув бир яшав яшамадык мынав йылда. Соны айтаяк боламан. Мине, аьлбетте, Туьркияда онынъ экономикасы мине туризм мен байланыслы бек. Йылдынъ бойында келетаган эдилер Туьркия, Анталияга болсын, баска ерлерге болсын. Мине со оькиметтинъ экономикасына да сосы пандемия бек уьйкен зарар аькелген болар. Меним тынълаганым, хабарларда тынълаганымнан айтайым сизге. Мине, майдан сонъра алтыншы ай, единши айдан баслап эсиклерди аштылар. Аэропортлар куллык этип баслады, самолётлар куллык этип баслады. Сол заманга шек бир 3 ай арттан келди. Савлай дуныядан келген болды Туьркияга. Ога бек аьрув аьзирлендилер. Тыс кыраллардан келген туристлерге саклаяк болып, онларды пандемияга растырмаяк болып, мине, туристлердинъ келген шехирлерине бек аьрув сакладылар, бек аьрув онда тазаладылар. Аьдемлерге куьн сайын айтып турдылар: «Оьзинъизди сакланъыз, мынав келген конакларымызга бир авырмасынлар, суьйип келсинлер, авырмай кайтсынлар», — деп. Соннан себеп бираз да болсын туризмде бек бир коьп уьйкен экономикада зарар бермеди. Аллага шуькир. Гене де анав алдымыздагы йылларга коьре, айтпага десем, зарар бар. Гене де бираз ягыннан коьп кыралдан келгенлер келдилер, коркпай келдилер. Таможня ягыннан, сосын мине мажаларды оьткен заманда бир янъылыклар болды ма, я да сол баягындай болып турды ма? Болды аьше, коьп, мине, школалар капанды, университетлердеги балалар уьйлеринден, кишкей яс-ясларымыз уьйден шыгалмай калдылар. Онлар компьютер ман дерслерин этип болатаган болса, о да окулдакындай болмайды да. Аьше. Болмайды. Аьше. Гене де бираз да болсын оьйретменлерине мен компьютерде оьзлерин растырып, сондай этип дерслер алып, дерслер берип, сынавлар берип юрдилер де, бир осал болды деп ойланаман у ягыннан. Ана як бетинден, айтканымдай, женазелер болды. Авырганлар болды. Авырганларга ювыклары баралмай барды. Оьлгенлерге, женазелерге биринши баласы, кардашыннан баска да алмадылар. Солай бир ашувлы йыл болып озаятыр мынав йыл. Боьтен де мине Норвегияда, Германияда, Голландияда яшайтаган ногайлар бир кыралга дуваларга да, тойларга да самолёт тутып барадылар деп эситкенмен. Аьше. Оларга да аьше кыйын болган болар бек, неге десе, олар да яз айларында мине Туьркие, тувган ерлерине кайтатаган эдилер. Кайтатаган эдилер. Быйыл боьтен де бек кыйын болган болар оларга да. Онлар да келдилер, келселер де, уьйлеринден шыгалмай, Аьше. йолдаслары ман, дослары ман бек бир соьйлесе алмай, кери кайтып кеттилер. Озган йыл аьше кыйын болды деп айтамыз. Мине, озган йылда бизде де, халкымызда да бир уьйкен йойымлар болдылар. Сен мине келгенде де, анда Туьркияда да, мине, язда бизим сыйлы аьлимимиз Рамазан Керейтовтынъ эстелигине Туьркияда энъ биринши болып онынъ атын атап футбол бойынша турнир озгардылар. Аьше. Онда онынъ уллары барып, сен де олардынъ арасында юргенсинъ, айкаскансынъ, катнаскансынъ. Ювык, сыйлы аьдемимизди коьп йыллар бойынша таныгансынъ. О да Туьркияга коьп, коьп барып келетаган эди. Барып келетаган эди, аьше. Йол ашканлардынъ бириси ол болды. Бириси, аьше. Эм мине Тувра айтасынъ. Сенинъ эсинъде кайдай аьдем болып калды? Мине, кайтип ол сенинъ эсинъе туьседи буьгуьнги заманларда? Рамазан Керейтов агамыз, меним билгеним, 96-ншы йылда бу яктан кеткен аьдемлерден Иса Капаев пен экеви. Соны 96-ншы йылда келдилер деп эситкенмен. Сол заман распадык биз. Бу яктан Туьркиеге йолды ашкан экенлер. 97-нши йылда да мен оны ойланмаган эдим. Сонъында белгили болды о. Мен де бу якка йол ашканман. Айтайым, Рамазан агамыз у якка байланысты, мен де бу якка байланысты котарганмыз, эткенмиз. Биз оьзимиз оны билип этпеймиз, анав Алладынъ бир бизге язганы деп ойланаман соьле. Айтайым, 97-нши йылдан бери мен Рамазан Керейтов агамызды билемен, таныйман. Онынъ язганларын окыганман. Мен онынъ алимлигине, билим адамлыгына янына бек алимлер, окыйтаганлар, академиссиенлер айтаяклар, айтадылар, айтпага да девам этееклер. Мен онынъ аьдемшилигине, аьдемлигине айтаяк боламан. Сол йылларда келгенде мени Казаков агамыз бан бирге экеви мында ногайлардынъ уьйкен аьдемлери мен растырып, онлар ман таныстырып, мени газетке, телевидениеге соьйлетип, мени бир сыйлап юрдилер. Уьйлерине аькетип шай иширдилер. Бар заманда мага соравлар берип, соравлар алып, суьйтип юрдик. Соннан бери Рамазан ага ман, мине, мен 20 йылдан бери йылда эки кайтам да, уьш кайтам да келемен. Келген сайтын расып, бире-биремиз бен катеримизди сорап, бире-биремизди сыйлап билемиз. Рамазан Керейтов бир неше йыл алдын Туьркиеге де бир келип, конферанс берип, сол заманда да мен оны касындагылар ман бирге атанъ ман ананъа бизди бир растырта деп тилеген эди. Авылга кеттим. Авылда атам ман, анам ман соьйлестирдим. Онынъ соьйлегенлери, мине, анамга сораган соравлары, анамнынъ да ога айтканлары меним бек ярады. Соннан себеп Рамазан соьйлегенин де суьеди, соьйлеттиргенин де суьеди. Кагатларына язылар алды, видеога алды. Билмеймен, оны бир ерлерде кулланган болыр деп ойланаман. Айтайым, соннан сонъра, мине, былтыр Канглыда, гене де Канглыдынъ куьни болган эди. Сога мени де шакырган эдилер. О ерде де растык. О ерде де бираз Рамазан агамыздынъ бираз авырсыганын билип койдым. Кайтесинъ, бираз оьзиме карамага керекпен деп оьз-оьзине айткан эди. Алла рахмет эйлесин. Сонъында бир хабар, бизге кайгылы хабар келди. Бек кайгырдык. Бизим Ногай бирлик сол заманларда язылар яздылар. Бизим уьйкен ногай билги аьдемимиз Рамазан Керейтов калган, Алла рахмет этсин деп тилеклеримиз болды. Мен балаларым ман, Келдихан ман телефонда соьйледим. Келе алмадык. Айтканымдай, мартта келирмиз деп ойланып, программа ясаган, план эткен эдик. Мартта бизим ясларымыз мага бир соравлар бердилер, Рамазан агамыз уьшин бир затлар эткимиз келеди, неткенди деп. Сав болсынлар бизим ясларымыз, бирликтеги ясларымыз. Бир зат этеек болсалар, мага бир сорап аладылар. Кайтсек экен, нетсек экен, аьрув болаяк па, яман болаяк па деп. Бир футбол турнува этеек болатаган эдилер. Планларында о бар эди. Сол заман соьйлестик яслар ман, онлар да разылыкларын этип, Рамазан Керейтовтынъ атына болсын мынав турнир деп айтылды. Сол заманда Рамазаннынъ балаларына, Энверди, Азнавурды шакыртып алып, о турнирди бир аьрув этип, Рамазан уьшин багысладылар. Бир аьрув болды, бизим ондагы ногайларымыз да Рамазаннынъ атына болганы уьшин бек сый бердилер, келдилер, куллыкларын таслап келдилер. О турнир бек коьп аьдем мен болды. Айтайым, оннан сонъра биз Энвераларды озгарганда айттык, бир юмадан болмады, эки юмадан биз де бараякпыз, Алла айтса деп. Сол заманда мынав пандемия басымызга келди. Суьйтип калды. Рамазан агамыз, меним билгеним, аьдемлиги, аьдемшилиги бек бизге оьрнек болгандай бир яшавы бар эди. Мине, балаларын да таныймыз, пишесин де, аьелин де билемен. Рамазан оьзи бала экенде авылдан шыгып, оьзин етистирген, уьйкен окувларга барган. Мине, профессорге шек коьтерилген. Айтаям, илим ягыннан оьзине керекти тапкан, излеген, тапкан. Аьдемлик ягыннан карасанъ, бир аьруьв аьйле курган, балаларын бек аьруьв этип оьстирген, балаларын окыткан, уьйлендирген. Балалары да бир тербиялы болып, Рамазаннынъ касында оьскенлер. Онларды яман ягыннан сакындырган. Сосы йыл да ызына келип ятыр. Келеекте янъы йыл да келеятыр. Сосы бизим кай ерде яшайтаган ногайларга болса, кайдай йоравларынъды айтар эдинъ, тилеклеринъди тилер эдинъ? Айтайым, мен, мине, Алла сакласын, мынав яшаган йылымызды яман деп айтпага бола ма, билмеймен. Оны уьйтип те айтпага ярай ма, ярамай ма, оны да билмеймен. Бизим Турцияда айткандай, мынав пандемияда мынадай айткан затларым болды. Тагы да баска эки кайтам, мине, туьнен тувыл бирсигуьн Измирде бир землетрясение болды. Оннан алдын, 3 ай алдын, Элазыг деген бир городымызда, о якта да бир землетрясение болды. Соннан себеп бираз ашувлы бир йыл болды. Тилеклерим, мине, со ашувлар болмасын. Сизде де болмасын, бизде де болмасын. Биз эситкенде, бу якта да авырыйтаган аьдемлер бар, кыйналган аьдемлер бар деп эситкенде, биз де кайгыратаган эдик. Биз де ногай халкымызга дуа этип туратаган эдик, колымыздан бир зат та келмесе. Этеек болганларымыз да бар эди. Этпеге де болаяк эдик. Мине, эсиклердинъ ябылганы бизге мешать этти. Биз коьп затлар ойланатаган эдик. Мындагы халкка, мындагы ногайларымызга бир пайда болсын деп, маска ягыннан, анав врачлардынъ кийинетаган уьсти ягыннан, онлардан йиберейик, даьри керек болса, даьри йиберейик деп, коьп ойланып, йыйылып, йыйып та калган эдик, пакетине этип салган эдик. Мынав эсиклердинъ ябылганы бизге коьп шей болды. Этееклеримизди де эте алмай калдык. Мен мынады да бир айтып алайым. Рамазан ман соьйлескенде эсимде калган бир соьз бар. Биз ногайлар халкы болып, тарихимиз де, культурамыз да куьшли деп айтатаган эди. Оны оьзи билгени уьшин айтатаган эди. Бизге де билдиретаган эди онынъ куьшлилигин, культурадынъ куьшлилигин айтатаган эди. Бизде аьруьв затлар бунлар, тагы да коьп аьруьв затларымыз бар. И бир-эки яман затымыз да бар. Онлардан биреви кызганышлык, биреви куьншилик деп айтатаган эди. Мен тилеймен аьдемлеримизден, йолдасларымыздан, бизди билгенлерден, яс балаларымыздан тилеймен. Сол затты бир йок этсек, бизге бек, бек, бек аьруьв болады. Аьруьв затларымызды саклап, яман затларымызды йок этпеге керек. Сав бол тагы да бир кере, Сами. келгенинъе, бизим соравларымга ашык явап бергенинъе. Заманынъ ман ынаспай, мынадай кыйын аьл болганга да карамай, баьри затты артка таслап, буьгуьн со бизим халкка аьлиги яшавды, Туьркияда яшайтаган ногайлар болсын, дуныяда баьри кайерде яшайтаган ногайларга болса, оьзинъ сосы аксакал ягыннан акылбалык соьзинъди айтканынъа. Сиз де сав болынъыз. Баалы каравшылар, буьгуьн бизде конакта сыйлы конагымыз, ногай халкымыздынъ алал улы Сами Полат болды. Ийгилик пен коьрисейик.